regarde-moi. Roméo, tu te fous de ma gueule. Je t'ai lavé hier. Tu te fous de ma gueule. C'est normal? C'est normal? Non mais franchement, t'exagères. Arrête, arrête. Allez, on va pas faire des coups dans ton truc. Je supporte plus. Roméo, ça suffit, ça suffit, ça suffit. Qu'est-ce que c'est? Allez, on rentre à la maison. On rentre. Tiens, tiens, tiens. Oh là là, je supporte plus. Le dimanche, j'ai absolument aucun respect pour moi-même. Je suis sortie comme ça à la boulangerie. En plus, la vendeuse, elle m'a poigné. Elle m'a dit, mais c'est de merci. J'ai dit, ouf. Je suis en train de dormir encore là. Ne jugez pas ma tête, ni mon code vestimentaire, je sais pas comment on dit. Je suis fatiguée. Monsieur Bert, va falloir se dépêcher. Et toi là? Oh! Et tu te fous de ma gueule en fait. Mais je faisais. Non, non, ouais. Mais t'entends ça sur la vidéo parce que en fait, il vient de me dire qu'il m'avait filmé quand je dormais et genre je ronfle. Ouais, comme par hasard quand j'ai voulu filmer, mais on entendait quand même Non, je faisais. la vie de ma mère. Parce que quand je dors, je me sens bien. Alors je fais. Un routier polonais. Non, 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 oui. Non, tu fais dans d'autres circonstances. Ah, mon père, il va te fracasser en fait. Mais c'est bon, il m'a commandé Uber Eats. Ah, voilà. La pizza est bonne. Ben oui. Mais je te- Arrête de voir le mal partout. Non, mais je toi. m'en fous. Je vais laisser les choses réglées à mon père. Mais par contre, t'as fait. Non. Allez voir mon snap. Non, Allez je voir mon faisais. snap. Et c'est pas Roméo. Oui, oui, oui. Ouais, tu chantais, ouais. Ouais, ouais. Oh. Mon pépé. La laisse. Et ta laisse. On y va là. C'est toi qui te balades. Voilà. Attention. Allez. Allez. On recule. On recule. Et tu vas te faire enfermer. Mais Roro, d'habitude, tu veux te balader tout seul. Tiens. Tu veux pas? Bon, ok, maman, elle te balade alors. Il est plus à l'aise ce chien quand je le tiens que quand je le tiens pas. Quand je le tiens pas, il est pas content. T'es pas content, mon bébé? Après, je vais me mettre au ménage parce que Julien, il m'a dit je pars 50 minutes, je te laisse faire le ménage, mais ça fait une demi-heure que je parle avec vous. Donc, du coup, je vais me faire niquer. Vous êtes déjà de retour? 40 minutes. Mais en On fait... a couru. Regarde comme je transpire. On a couru, il m'a suivi. Je suis jeune vendu. Mais en fait, du coup, j'ai même pas commencé le ménage. Tu te débrouilles, c'est pas pour autant que je vais t'aider, hein. C'était chacun ses missions, hein. Je t'ai dit, je fais le ménage et tu non, je transpire, chérie. Regarde. Évidemment. Ah, Dieu bénisse. Encore une fois. Encore, one more. One more, sir. Il est belle. Je t'aime. Petit t-shirt. T'es belle, mon amour. J'ai presque pas effacé. Ta gueule. Tu te fous vraiment de ma gueule tout le temps en fait. On peut pas être sérieux avec toi. Il est sorti. Mais là, ne me demande rien. Vraiment, on a couru. On a jusqu'au. Tu sais ce que je voulais dire il y a 5 minutes? Quoi? Je voulais dire, bon, faut vraiment que je me dépêche parce que ça fait une demi-heure que je parle avec vous. Julien, il m'a dit qu'il partait 50 minutes et du coup, ben, je vais me faire niquer. Et à ce moment-là, t'arrives. Bam. Aïe. Sortir dimanche matin comme ça. Ça, c'est de l'amour, ça. Il est venu me mordiller les doigts et la main pour sortir. Parce qu'il devient propre. Parce qu'il a envie de pisser, il a envie de chier. Mais... ça pique. Attendez, je vais dire, je crois qu'elle a pas vu ma story Snap. Cette nuit t'as ronflé. Je viens de penser à ça. Attends, tu te fous de ma gueule? Je l'ai mis à 6h du matin. J'ai marqué,
dirais pas, mais c'est pas Roméo. Mais non. J'ai pas gonflé. Elle est toute gentille que moi parce qu'elle a pas vu ma story. Tu lui as pensé à ça. Bon, c'est la balade du dimanche. Roro. Roméo. Voilà, il veut faire sa pause là. On attend, on le respecte. Allez Roro. Allez mon Roro. Allez, allez, allez. Allez. J'aurais de me recoiffer avant de faire un petit snap. Ah, mais la grossesse, il est comme ça. Dans les trous de nez, il n'y a pas des Mickey, j'en ai vu tout à l'heure. Non, Ah, zoom sur les trous de nez. arrête, t'es con. Ça. Bon, on mange quoi? Je t'ai dit, soit poulet pané. Allez, t'as 3 choix. Non. Poulet pané avec des pâtes. Soit poulet mafé. Tu fais ça avec du riz, j'imagine. Au beurre de cacahuète, là. D'accord. Et 3, de l'aligot et des croustibates. Poulet C'est mafé. pas compliqué. C'est celui qui a le moins envie. Non, si tu vas le rater, c'est un truc que tu maîtrises pas, chérie. Pour savoir faire du poulet mafé, normalement, il faut savoir zouker. Et on l'a vu tout à l'heure, tu zoukais pas trop bien. Et je doute pas de tes... Ça se passe ici, la cam est là. Mais je m'en fous de La la cam cam. est là. Je m'en fous de la On est cam. en bicam. Non, tu sais pas zouker, donc tu peux pas faire le poulet mafé. C'est une logique, quoi. Eh ben, la finale, je vais faire poulet mafé. Voilà, c'est tout ce que je voulais. Vas-y, C'est vrai, voilà. tu veux manger ça? Je te modifie, mais je pense que t'es incapable. Oh, tiens. Si tu fais à manger comme tu zoukes... Tu veux maintenant? Tu veux maintenant? Tu fais à manger comme tu zoukes, toi. Je vais appeler Yamina. Non, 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 comme une grande, il n'y a pas d'appel. Ah, mais Il n'y a pas d'appel à un ami, il n'y a pas de... j'appelle un ami. T'as dit que tu gérais. Vas-y, gère. Je gère. T'as plus la tête à nous faire une choucroute au jambon, quoi. Ben non, mais chérie, normalement, il faut savoir zouker pour faire le poulet mafé, un minimum. Ouais, je sais pas. C'est de la danse, la cuisine. Faut être doux, faut être délicat. C'est tout dans les temps. 1, 2, 3 et 4. Elle appelle vraiment sa pote. Plus je lui dis que c'est incapable, plus elle va le faire. Et j'ai envie de poulet mafé. Bon, je vais vous filmer tout ça. Je le sens pas du tout, par contre. Petit loulou, je tiens à m'excuser. Je ne savais pas que le mafé venait du Sénégal. Je pensais que ça venait des Antilles, donc d'où le rapport avec le zouk. Je m'en excuse. Mais voilà, parce que certains l'ont mal pris. J'ai reçu quelques messages. Je suis désolé. Voulez-vous bien accepter mes excuses les plus plates? Mais bon, en attendant, j'espère qu'elle va le réussir ce plat. Mais en attendant, c'est toujours pas zouké. Ça, je peux rester là-dessus. Je crois que je vais tout retirer sur ce que j'ai dit. Sur les talents de mademoiselle. Oh. Répète. Bon, déjà, je me suis fait engueuler parce que ça n'a rien à voir avec le zouk. Donc ça vient du Sénégal et le zouk des Antilles. Maman, que ça a l'air bon. Bon, les experts de mafé, mettez des notes. Je vous filme bien ça de près. Oh lolo. Sur son dôme de riz. Oh lolo.